Nyob zoo na, cov kwv cov tij cov niam txiv cov phooj cov ywg na, hnub no tuaj ua si na, tuaj ua si tuaj caum npias ua si ntses na. Pab tij thiab cov kwv lawv tuaj ntej tas ces peb mam li qab tuaj txog no, ces tuaj saib pab nuv ntses no. Coob tas zog, qhov no puag peb deej khaus pem li na. Qhov no puag peb deej khaus pem. Dej ces tsis ploom no, dej ces thab muab xa zoo nkauj tiag tiag lawm. Laib kiag lawm, laib kiag lawm, lawv ob tug. Laib lawm, tom tshaj plaws lawm, ib npaj ob tug ua ke lawm. Laib npaum no sib ntses, ntau kawg ib ntaj hnab los yog na. Ib co loj zoo nkauj xwb. Laib ntau kawg na. Dej ces puag nrad los li dej. Qhov npe ces pawg lug no xwb na. Rooj me me, rooj me tso pem ntawd xyoob pem nej li thiab los? Ti nkaus lub khob dej pem los no. Tsheb ces tuaj nres pawg lug no xwb na, nuv ntses na. Lom zem tshaj plaws na, tuaj los ib pab ib pab ces lom zem tshaj plaws na. Tuaj nuv ntses no ces kom ib yawg kwv tij mus nqa lub kaus los khwb kub kub ces tuaj txog qhov no ces yuav muab lub tsheb poob no haus na. Ib lub tsheb poob qhov no haus na. Tsheb cav xam laub na, poob qhov rau hauv lawm ces peb tseem pais muab na. Peb tseem pais muab seb muab puas laib. Muab kiag qhov no haus ntawd na. Qhov no, qhov no yog qhov huam nws poob rau hauv na. Teb qhov no ces ya plaws rau hauv lawm, poob kiag hauv na. Muab kiag hauv no na, ces seb peb muab puas laib li cas na, tseem yuav sib pab no muab. Ces seb ib pliag. Muab puas laib na. Tuaj mus npas tauv no tuaj saib ab yog nuv ntses na tab sis mas dab pov na, phab eej nkag na, lub xav leeb, caij lub xav leeb. Ncaj ncaj koj hauv na. Phab eej nkag caij lub xav leeb thauj khoom tuaj ces ya plaws qhov no hauv na. Ces kom ob yawg no mus ntas na. Pais, phab eej nkag. Ces tab tom thaij na. Ab yawg no mus saib puas pom na. Neb pais puag tod, tsis pais tod koj. Tsis tau ntab los. Los los los, pom thiab. Khi laj os. Koj muab chaw los ntag. Koj khi mas, Yeej Npis, koj khi rau ntawm koj. Yog no ces ploj ploj kuv ntseeg yog no xwb, peb ploj ploj na. Tab tom rub lawm, khi laj lawm. Tsis da ob lub kaus li. Mus toob deev heev, mus toob deev heev. Txhob maj rub, txhob maj rub tsam tu. Txhob maj rub tsam tu. Txhob maj rub tsam tu, tsuas yog tus ua laib ces khi rau hauv rau na, peb mam khub khuab hlua tuaj rub os. Txoj ko tsis laib os, nej rub txoj ko ib pliag tu ces rov qab mus muab qab hlua nyuaj lawm. No, peb lub tsheb xav leb poob hauv no, tom ob yawg no pais rub na, ploj ploj pais rub na, no yog peb tab tom rub na. Tus tsheb ven rub tawm los na. Yuav tawm tiag tiag. Ua npau npau rhim xwb. Dej ces npau npau rhim xwb dej os. Tawm lauj. Tawm plaws los lawm lauj. Tawm plaws lawm lauj. Neeg tuaj saib coob kawg thiab na. Neeg tuaj saib coob kawg. Tais hauv los yog lawv tsis muab koj, lawv puas muab koj? Lawv tsis muab. Lawv muab tais mov, lawv muab kiag qhov no koj yog. Peb yawg Nkag no na, no yog phab ej ua poob na. Peb yawg Nkag no no, yog caij xub xav leb los poob na, yog phab ej no no. Tig tom no mas yog txaj txaj muag. Rub lawm mas no na, npaj rub lawm. Rub los txog qhov no ces peb vim tawm lawm. Nqa lub los pem toj pem no thiab. Qha tus lub nab na. Qha tus loj na. Muaj hlua a. Cas tsheb poob hav dej lom zem kawg. Yog tim cav tsheb ob yawg nqa sab no kom nqa ces laib. Ces neb nqa sab no kom sawv, kom txhob nrau pob zeb. Hais khaum dej li. Lom zem kawg. Yuav rov qab poob, yuav rov qab poob. Rov qab tau qhov ces npab os. Maj mam rub, peb maj mam swb, maj mam swb no ces maj mam rub. Tag lub mos kaum no. Nyob no wb tsis muaj chaw teem taw thiab na. Neb cov rub zuag kom koj rub thiab. Lom zem kawg. Peb rub tsheb os lawm. Tsheb poob dej peb rub tsheb os. ไปเลย ไปเลย หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม Khab lej tib. Nyab khab lej yus. Lej loj. No ces peb rub laib kiag los txog no na. Rub laib kiag coj txog qhov no kiag ntawd. Peb ob peb leeg thiab peb thiaj rub laib na, yog tsis muaj neeg pab mas tsis laib na. Laib. Peb rub laib rau pem no na, rau pem no ces peb rov qab los ntawm chaw ntu ntses no lawm. Peb rov qab los chaw ntu ntses no ces peb yuav pais puag tim lub zos tas kuv hais ntawd, peb koom ib tug tij laug tid rooj plig tid ces saib zoo li cas na. Tsis no li nkaus ntses tshuav tom ces peb mus koom plig tso ib chim peb yuav rov qab los nug dua thaum tsaus ntuj na. Tsis yog tsis los no ces peb mus tsev lawm xwb na. Peb mus koom tid los ces rov qab saib lawv nuv ntses no na, laib kiag ib tug no na, tseem nti nti tus qhaub na, rooj npe no. Mag tas tas. Laib tug no thiab na, no yog peb ej Nkas lawm. Nej ib txwm pom ib txwm pom peb ej Nkas lawm ua nam YouTube lawm. Nim no tag kis no tsav tsheb ya es pas tauv lawm, laib kiag, laib kiag tug no lawm. Lom zem tshaj plaws lawm, sim no tom kawg, sib tw chua xwb lawm. Sib tw chua xwb lawm, tom tas tas lawm sim no. Rov qab pov rau tod na. Los plog tod. Tshav kub li kub ces pheej nkag ces nkaum lub kaus no xwb na. Tsis muaj kaus no ces nuv tsis tau ntses na, tsis muaj kaus nti mas thiaj li nuv tau na. Rov qab laib kiag tug, tus me xwb tus no. Laib kiag tug, tus me, laib tug na. Rau no mas xwb, ntsia seb tus loj li cas na, tus loj li cas na. Kauv kiag los ntag na. Los zem tshaj plaws lawm, nuv ntses ces muaj siab tiag tiag na. Nuv ib hnub ib hnub tsis nkees li na. Ua qhov rawv nris xwb. Ua loj kawg lawm, tus loj kawg lawm. Ntsaws kiag hauv hnab lawm, seb qhov npev ces pawg lug xwb, qhov no nra xwb qhov npev os. Rov qab cuam kiag, tseem puab kab rau, puab nyiab no ces cuam rau tod lawm. Cuam kiag tod lawm. Rov qab cuam tus no dua thiab na. Cuam kiag rau puag tod, nyob seb puag tod lawm. Qab tos lawm, tos kiag. Laib lawm, ntses tsis zoo no lawm, mag tshaj plaws lawm, laib kiag ib tug lawm. Ntses lawm, tuaj nuv ntses los lawm, los tiag tiag. Ces sib ntsib li ntawd na, tsaus ntuj xwb ces kuv muaj hauj lwm ces kuv mus ua ntej na. Kuv mus ua ntej ces cov kwv no lawv mam li lawv qab los, cov tij mam li lawv qab los na. Ua ntej lawm ces lwm hnub lwm zaus peb mam li sib ntsib dua na, sib ntsib dua na. Rau no tom thiab na, rau no tom li cas na. Rub kiag los puas laib na. Tus loj kawg laib kiag tus ntxiv thiab lawm. Laib kiag tus na. Tom kawg, tsaus ntuj no mas tom tshaj plaws na ntses. Tom kawg li, tsaus ntuj ces tom heev li. Nuv tau muaj siab tas tas lawm. Ces sib ntsib li ntawd, lwm hnub peb mam li saib dua na. Lwm hnub lwm zaus peb mam rov qab tuaj nuv dua na. Hnub no ces muab tso tseg no na. Tsaus ntuj xwb ces mus tsev ua ntej.